Haia! Enid dwi, dwi'n Llysgynad, Coleg Cymraeg Cenedlaethol a Coleg Menai. Nes i ymgeisio ar swydd oherwydd mor brwdfrydig am ei iaith Gymraeg a pa mor pwysig ydi o i defnyddio hi. Ac oedd y cyfle anghygoel ddim ond i fi ddangos hynna yn y swydd, ond anol cyn am mewn pobl eraill. Dangon ar swydd ym y marni ydi cydweithio gyda pobl arbennig sy'n gallu dysgu sgiliau i chi o fewn y swydd nes i ddysgu sydd wedi hyrwyddo y iaith Gymraeg ar y cyfryngau cymdeithasol, er enghraifft, ar Dydd Music Cymru nes i wneud fideo mynd drwy'r coleg yn gofyn wrth y dysgwyr be oedd eu bandiau gorau Cymraeg nhw, o hynna'n gymaint o hwyl i wneud. Top tip fi, os ydych chi am wneud cais, ydy dorwch enghreifftiau o'r amseroedd nad ych chi defnyddio'r sgiliau da chi'n rhestru. So, er enghraifft, yn lle ddweud, dwi fo sgiliau, cyfathrebu arbennig, swn i ddweud. Wrth gweithio mewn caffi, nes i annog fy sgiliau cyfathrebu, oherwydd o'n i'n cyfathrebu gyda'r cwsmeriaid. Bob lwc os ydych chi'n wneud cais, a diolch am wrando. Tra!